Mae'r CES project wedi cael ei cynnal mewn cwpl o meithrinfeydd yn y ardal, ble dwi wedi mynd allan a gweld pwy ffrwythau llysiau mae plant ifanc 2-4 ddim yn hoffi, ac wedyn defnyddio'r ffrwythau hynny mewn project i increaseo'r consumption o ffrwythau llysiau plant ifanc, achos bod obesity rate nawr mor isel, mae eisiau prevento plant yn y dyfodol. Ac felly ni wedi wneud y program sydd wedi cael canlyniadau gwych, ble mae plant wedi increaseo'r consumption ar achos y project. Oedd pwrpas y project i increaseo'r consumption y plant ifanc, ac ar ôl cael y rhaglen, oedd y plant wedi increaseo'r consumption o llysiau gan 130%, a maen nhw wedi increaseo'r ffrwyth nhw gyda 60%. So fi'n credu ar ôl 6 mis a cael increase fel yna, mae hwnna'n ardderchog, chi ffili gofyn am mwy. Ar ôl llwyddiant y rhaglen fel fi wedi gwneud y blwyddyn diwetha, mae wahanol ardaloedd wedi cymryd y rhaglen mlaen nawr yn y blwyddyn academaidd nesaf. Mae fel 100 o meithrinfeydd yn mynd i cynnal y rhaglen. Ac felly, gan y canlyniadau, mae'r cwmni yn mynd i bod yn llwyddiannus iawn. Oherwydd gweithio gyda'r cwmni a bod yn rhan o'r prifysgol, dwi wedi datblygu sgiliau newydd rhwng gweithio gyda pobl wahanol mewn wahanol ffordd. Dwi wedi gweithio gyda cwmnïedd ychwanegol rhan cael materials mewn i cael wneud y rhaglen, cael cysylltu â athrawon, cysylltu â'r prif athrawon, cael pawb ar bod i cael bod rhan o'r rhaglen. Ac felly, chi'n datblygu fel person sut i datrys problemau gyda wahanol pobl, achos mae'r rhaglen wedi gwneud effaith ar ysgolion. Mae rhaid i ysgolion dod mewn a bod fodlon i cael ymchwilwyr dod mewn i'r ysgolion nhw. Ac felly, un diwrnod ti'n mynd mewn a maen nhw'n hapus, diwrnod arall dyn nhw ddim yn. Ac fel academaidd, ti'n meddwl, wel ddylen nhw bod yn hapus, achos ti'n trio dysgu plant nhw, ti'n trio gwella bywyd y plant nhw. Ond wedyn mae'r cwmnïoedd yn deall, mae'n galed pan mae pobl ychwanegol yn treiol dod mewn. So maen nhw'n gallu dysgu ti sut i datrys problemau fel hynny, a sut i mynd ato nhw, a sut yn y dyfodol i trial avoid nhw. Mae plant ifanc, mae mwy na jyst y plant ni wedi datrys gyda, wedi bod yn gweithio gyda y blwyddyn diwetha, ac felly mae eisiau datblygu y rhaglen mwy. Ni wedi wneud y rhaglen sy'n gweithio gyda plant sydd yn ysgol 5 diwrnod yr wythnos. Mae rhai meithrinfeydd dyn nhw ddim yn ysgol pob dydd, ac felly mae eisiau rhaglen arall bach yn wahanol sydd mynd i gweithio gyda meithrinfeydd sy'n gweithio fel hynny. Ar ôl wneud y blwyddyn diwetha, dwi wedi penderfynu wneud PhD, ac dwi wedi cael funding wrth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol i cael cadw gweithio ar y prosiect hyn gyda Food Doods ar y rhaglen plant ifanc. A felly fyddai'n cadw datblygu hyn gyda Coleg Cymraeg Cenedlaethol a gyda Food Doods oherwydd y prosiect gyda CES. Mae'r cymhwyster sgiliau wedi helpu i datblygu fi'n personol, proffesiynol a academaidd i cael trial pethau wahanol. Mis nesaf fyddai'n mynd lawr i cynhadledd yn Reading gyda'r British Ecological Society. Heb cynhwyster sgiliau, fyswn ni ffili affordo i mynd lawr i rhywbeth fel hynny. Ac felly mae'r profiad dwi'n mynd i gael o cynhadledd international yn mynd i bod yn priceless. Ffindes i allan amdano CES ar y wefan, ac ar ôl hynny, nes i gweld supervisor i sgraff fi,
a wnaethon ni siarad am yr opportunity o gweithio gyda Food Doods ac wnaethon ni cysylltu ar cwmni a wedyn nhw'n fodlon i ni mynd amdano fe. So sgrifennwn ni lan y prosiect, eithon ni amdano fe a dyma fi blwyddyn ar ôl ni. Mae'r profiad cyffredinol dwi wedi cael o'r prosiect yn mynd i helpu fi am blynydde yn dod nawr. Dwi'n gallu rhoi y sgiliau dwi wedi cael wrtho ge ymlaen nawr yn PhD fi ac bellach. Dwi'n gobeithio cael aros yn yr ardal ymchwil am blynydde dod.